Moi encore en cellule le soir de Noël pour une 4e année de suite. Maudit. Il y en a sûrement qui vont trinquer. Parce que pour ceux qui sont dehors, paraît que Noël, c'est le plus beau jour de l'année. Ça se fête. Tant qu'à moi, entre les quatre murs de ma prison, j'ai le gosier bien sec, puis pas moins de gouttes de boisson. Essaie ton fête pas. Que ce soit Noël, Pâques ou bien la Toussaint, pour moi, c'est toujours aussi ennuyant. Pourquoi? Parce que j'ai personne avec qui je pourrais parler. Ou ben donc avec qui je pourrais pleurer. Non. Il y a quelqu'un. Ma. Souviens-tu quand on restait sur la petite ruelle sale du quartier Saint-Henri? Si on a mangé du pain sec puis du ballonné, hein? Parce que Paul rentrait toujours pacté. Pauvre lui, il a jamais été chanceux. Il a jamais eu ce qu'il aurait dû avoir dans vie. Pourtant, je suis pas capable d'oublier la nuit de Noël quand la police est venue nous annoncer que plus jamais on le reverrait. Il venait de se faire frapper en revenant de la messe de minuit. Tu te rappelles? Dans ce temps-là, j'avais à peine 16 ans. Assez vieux selon le bien-être pour me débrouiller tout seul, qui ont dit. Je me suis ramassé dans la ruelle, tout perdu comme un désespéré avec ça. Quand tu te vois de même, là, dans les fonds de cour, tu peux pas faire autre chose que d'entrer dans une gang de toffes. Puis avec eux autres, c'est pas long que tu vides des coffres. Tu fais ce job-là pas bien longtemps que la police t'a pincé. Et quand tu passes en cour juvénile devant les juges, ils t'enlignent du haut du tribunal, avec des yeux que t'auras envie de crever. Eux autres, ils ont jamais eu fret en hiver. Ils peuvent pas s'imaginer ce que c'est que de manger de la misère. S'ils avaient été dans ma peau, ils auraient fait les mêmes coups que moi. Puis aujourd'hui, ces maudits riches-là, c'est eux autres qui se feraient traiter de salauds. Oh, excuse-moi, si je m'emporte. C'est plus fort que moi. Quand même, pour une partie de ma vie, je vais être coffré. Toi... Toi qui es tout proche de celui qui va venir au monde tantôt. Toi qui avais appris à me connaître malgré mes mauvais coups. Tu sais bien qu'avec ma face de bandit puis ma veste de cuir, dans le fin fond, je suis rien qu'un tendre, puis pas un dur à cuire pantoute. Si des fois pour Noël, il te prenait l'idée de me faire un petit cadeau, oh, pas grand-chose. Juste une faveur. Demande-y donc que je m'endorme une couple d'années. Rien que le temps de tout oublier. Puis le jour que je me réveillerai, et donc comprendre aux hommes que j'ai droit moi aussi à ma part de bonheur. OK? Ce sera mon cadeau de Noël. Tu veux, maman?